Viene la corona de Dios sobre ellos. Dios espera cada uno como el promete su obra, el promete obra y su pecho. Lectura fue el book de Proverbia. Sabiduría de Dios está declarado lo siguiente: Señor, creani come promete su obra. Mi date promete obra di su creazione. E la promette di patrono fuori di eternità, fuori di pensamento, promette un mondo a che la forma. Tengo notato che la mancanza, mi dà un'influente abbondanza di agua y ya que el Señor Dios ha engendrado mi casa. Promete ser una en un lugar, promete para que se digna, Señor Dios ha engendrado mi casa. También promete, Señor, a todo el mundo entero. Promete que la crea es una. Promete que la crea siquiera un pita de sal. Señor Dios ha engendrado. Ora che la donna scende sul lugar fisso, mi tocca te. Ora che la marca un orizzonte, rompe di la mano, ora che la forma e non è nel cielo, e ella deve pure del fondo della mano fuori, ora che la stipulato era una palamano, pa agua non vivirà sull'interno. Ora che la bacia è condizionata di mundo, mi tocca te mundo con me, è creador di tutto. Mi tocca parar varie legge, ma non lo città. Urdi di nuovo, mi tocca una su di là. Tutto ora contento della sua presenza. Contento che il mondo crea. Mi tocca incantare e una di palabra de Dios. Nos alabamos, Señor. Salmos considerados nos dicen: oh Señor, que admirable tu nombre, rompe el mundo entero. Oh Señor, que admirado tal nombre como el mundo entero. Mirando o cielo, trabalho e governan, luna e estrena, boa ficaia. Que compreende a paz, boa corda de projeto, e o defende a paz, boa simple. Oh Señor, que admirado tal nombre como el mundo entero. Boa cielo, pouco menos com Deus. Boa coronia, glória e honor. Oh Señor, que admirado tal nombre como el mundo entero. Boa cone manda, riba